ja she's a super girl. Anu Saagimi podcast. Hea tüdruk. Super girls don't cry. Saadet juhib Piret Tali. Ja she's a super girl. Saate toob teieni Kiven. Kaasaegsed ja inspireerivad juveeliehted. Tere, Piret! Tere, Anu! Rõõm kohtuda üle pika aja. Ma saan aru, et meid plaksutati tagasi. Meid plaksutati tagasi ja hea tüdruk on tagasi. Puhtalt rõõm. Ma saan aru, et täna me juba jõudsime avada pudeli eelnevalt, et hakata imelist jõuluaega tähistama. Mm, just nimelt, aga meil on sellised kummalised jutid siin täna kaelad. See on Aldo Järvse uus kollektsioon, ma arvan. Ei kahjuks mitte. Ei ole. Või õnneks mitte. Oota, või sa sattusid kiirabisse, et see on mingisugune asi, mis pannakse nagu inimestele kiirabi autosse krae. Ja kõige hullem on praegu see, et ma pean kogu selle aja, mis ma nüüd täna siin saates olen, tegelikult hoidma lõuga niimoodi üleval. Ja sina ka, kus suures. Ajame, on nina püsti või? Ja kogu aeg peab nii olema, et lõuga alla ei tohi lasta. Ma ei tea, kuidas ma neid küsimusi siin näen ja üleüldse siin ringi saamin täna. Aga jah, need on Kinea teibid, ehk siis esteetilised, ilu toovad teibid, mis peaks siis naiste rahval võtma kõik need kortsukesed siin kaela pealt ära. Ja võibolla tõesti, kui sul on selline teip kaela peal, siis sa ju oled pidevalt niimoodi, on ju? See tõmbab siit sirgemaks ja ma saan aru, see on mingi Aasias olnud jube trend mingil hetkel, aga ma ei kujuta ette, et kas me nüüd praegu loome trendi, et nagu inimesed hakkavad käepäraseid markerijooni omale kaela peale pärast tegema. Aga tead, mina olen aastaid juba ka kannud, ma olen lasknud neid näo peale tõmmata, niimoodi tõmmata, käinud saadetes, ma ei tea, võibolla keegi on märganud, ilusaadetes just, et selja peale, siis siia rinna peale saab teha mingid kujundeid, ruudukesi, et tegelikult see on hästi kift ja ta on ka mõnes mõttes sellise aksessuaari eest. Kuigi mul on ka täna väga ilusad aksessuaarid. See on ikka kerge sadomas siuke touch on sellel asjal küljes. See on nagu nahkrihmad. Või teine variant, mulle meenutas lapsepõlve sinepi plaastrit. Et see oleks teine variant, et kui sul on kurgul kerget valus, see on kindlasti selline advanced ei, aga sel juhul tal peab olema rohi siin all, selle teibi all. Meil ei ole mitte mingit rohtu, meil on lihtsalt, et ta tõmbab kõik kohad sirgu ja sa võid nädalate viisi seda kanda. Ongi soovitatav nädalate viisi kanda. Mul natuke on tekivad mingid küsimused, mida ma praegu ei küsi, aga Artiflex igal juhul ilus toidu on need meile külge teipinud. Ma olen väga rahul, ma olen kasutanud ka nende seljateipe, mis tõepoolest tõmbasid mul selja niimoodi sirgu ja meil on vist nende poolt isegi mingi ja kingitus ja see kingitus tuleb Artiflexilt ja kui te saadate meile põnevaid küsimusi ja mis meile meeldivad, siis saab kinke kaardiga sellesse ilu salongi. Seal on maailma parim üks naisterahvas, kes teeb sulle sellisena massaaži, et neid teipe ei olegi vaja. Pärast ei tunne nagu keegi enam ära. Ma olen 10 aastat tuhat korda on ju küsitud, miks ma, kuidas ma nii hea välja näen ja saladus on tegelikult Artiflexis. Et... Kui ma mõtlen eelmiste saadete peale, siis oli salatus mingis lasermaskis. Jaa, see on Nano Aasia ja aga seda me ei reklaamida. aga millised küsimused sulle meeldivad, kui ma vaatan nendele küsimustele otsa, mida on vahepeal, oota, ma hoian ka kõrgel, siis mida on vahepeal metsikult palju tulnud. Minu arvates tegelikult see pühade aeg, mis on praegu, et kohe on jõulud loetud päevadel, see tekitab inimestest tohutult kurbust, stressi, perevägivalda, sest need küsimused, mis sulle saadetakse, need on sellisele vanale, targale elukogenud naisele. Mis küsimused sa said? No näiteks ei ole. Näiteks kui öeldakse, et õnnelik olla on otsus, mitte saatus. Millised alamotsused see suur otsus sel juhul endas sisaldab? Kas õnnelik olla on otsus või saatus? Keeruline küsimus. Kas sa oled nagu mingisugune see... Oota, ülend on lihtsalt meeste naiste suhted. Et näiteks, et mida öelda vanamehe nässile, kes arvab, et 10-15 aastat vanem mees on väga okei vanuse vahe. Kuulge, kallid inimesed, ma arvan, et me oleme ju oma eelnevates saadetes sellest ka rääkinud, et
et mina ju olin endast 22 aastat vanema meesterahvaga koos. Et vaadake neid podcaste järgi, hea tüdruk, et ma rääkisin seal üsna... Ei mäleta, võt, sina pead nüüd meelde tuletama, et mida ma täpselt rääkisin. No, aga üks kõik, kus me alustasime, me jõudsime siin abieluni. et minu jaoks see ei olnud, see ei ole sugugi halb otsus noore naisterahva jaoks või tütarlapse jaoks hakata sebima või vastupidi siis see vanem mees sebib seda nooremat naist. Aga käia endast vanema meesterahvaga minu jaoks oli see silmi avardav. Ma olin väga õnnelik. Enne seda ma olin kusjuures keskaajal. Mul oli hästi tore poissõber, kes oli minust. Ma just olin keska viimases klassis ja tema tuli meie kooli üheksandik. Ehk siis ka jällegi paar aastat noormees oli minust saarmunud. See oli väga tore, aga meil sai hästi palju nalja, me naersime, väga lõbus oli kogu aeg. Aga sellega see piirdubki, et see nagu ei õpi midagi, see ei saa midagi juurde. Ja siis mul oli, võibolla kui ma olin 20, siis mul oli kas 27 aastane või oli ta isegi 29, ma ei mäleta täpselt. Noh, sellel hetkel, kui sa oled 20 ja sinu peika on 29, see on ju kohutav vahe. See on huge. See on üks generatsioon. Ja see on ju mõte... kohutav. See oli, ja see oli väga hea suhe, see oli super suhe selles mõttes, et ta oli hästi atraktiivne, ta oli hästi elukogenud ja ta õpetas mul voodis selgeks kõik sellised trikid, no ma ei oleks elu sees, no tol ajal ju... Kas ja... oli üldse seks olemas? Nagu ei, no ma, just... ma ei väsi seda nagu küsimas sinu käest, sest ma arvan, et sa oled nagu elanud noh, palju suguküpsemas ajas Nõukogude Liidus kui mina, et kuidas, mida te õppisite seal, siis kuidas te seda teadsite? Ei, aga ma ju üritangi öelda, et see ei ole võimalik, et toona ju ema, isa, vanaemast vanaisest rääkimata ei rääkinud sulle seksist midagi. Koolis olid mingid seksuaal... Ei, tervisetund, kus räägiti seksuaalsusest ja ma mäletan sellest nii palju, et... Ohututest päevadest räägiti minu arvates. Ja kui õpeta rääkis midagi, siis... Tulid kohe lapsel appid. Ja siis olime, tüdrukud olime klassis ja poisid kargasid akna taga lihtsalt ja tegid nägusi ja see oli kogu meie terviseõpetus. Aga selles mõttes ma küll soovitan, et kui on noorem tüdruk ja sul on endast vanem peika, siis minu need voodi kogemused olid küll võrratud. Ma ei teanud üldse, et sellised asju võib... ühe naise kehaga juhtuda, ma ei teanud orgasmist ju mitte midagi, ma mõtlesin, et see on nii sama, vaata kui enda ealisega või endast nooremaga püherdad seal voodis, see oli hea, kui see ma ei tea, me vist ei julgenud keeltki teine teisele suhu panna, no, nii sama püherdasime ja kujutasime võibolla ette, et rasedaks võib jääda ka suudlemisest, et minu jaoks oli see imeline, kui ma tagant järgi mõtlen, et ikkagi minust vanem siis meesterahvas õpetas mulle teatud nippe ja trikke, aga kui ma hilisemas heas siis olin juba koos, no siis mul oli juba kolmas abikaasaks, kes oli 22 aastat minust vanem, ka see oli tore, sest ma olin 27 vist, et kui ma temaga tutvusin ja temas oli see pool, et ta oli nii palju elukogemust, et see ei piirdu ainult nüüd, et seks ei ole kõige olulisem elus, vaid ta oli nii elutark. Ma polnud eriti reisinud, ma polnud kunstist, ma ei teadnud eriti palju. Kirjanduses olin ma väga käpp, lugeda mulle meeldis, aga ma olin nagu hilp parakas selles mõttes, et oligi hästi palju kulda, hästi palju kaarda, ma olin, nagu, olin selline... Jõulukuusk. Ja tema õpetas mulle võibolla siis sellist sophisticated, et ka tagasihoidlikult riietudes, nagu näiteks täna, olles siis lihtsas mustas kostüümis, võibolla mõni ehe, võibolla mingi väike lisand, et tegelikult sa pead laskma enda ilu valla, mõtle noor inimene ka, sa ei saad riputada ennast täis kulda ja ma ei tea, mis ime asju, kuigi ta armastas mulle briljante kinkida, ma mäletan, aga noh, briljante tuleb kinkida naiste rahvale sellepärast, et see on su kapital, mis sa siis kui tuleb... Mida sa ikkagi arvad näiteks sellest Laura Valgu väitest, kes on Laura Valk?
Laura Valk, see tegite koos saadet ei teinud. Ma ei mäleta. Mitte podcasti, aga oli küll minu arvates, kus oli Brigitte ja Susanne ja temal on ju mingi täielik teooria orgasmidest. Et umbes kliitori orgasm, see on orgasmide kabanos. Mida sa sellest arvad? Me ei arva sest mitte midagi. Et kumb on siis õigem, kas tupeorgasm või kliitori orgasm? See Laura Valgu teema on absoluutselt. Las ta räägib oma podcastis nendel teemadel. Just, aga et sa ei... No, mind hakkas ikkagi huvitama, mis asja see kuts sulle õpetas, kes oli 9 aastat vanem. No, mida... Voodis, et voodis, ma just ütlesin, et ei ole lihtsalt see püherdamine ja üksteise vastu hõõrumine ja et seksis on nii palju muid nüansse. Et ma ei ole võibolla nii palju praegu joonud, et ma hakkaks sellest lähemalt rääkima, et võibolla meie teises saates. Aga jah, et seks ei ole lihtsalt see, et 5 minutit või 3 minutit. 5 minutit on isegi hästi. 3 minutit, võib-olla mõnel 2 minutit. Et see on protsess. Et see on silitamine, suudlemine väga kvaliteetselt. See on õrnutsemine. Et seal on võib-olla see on midagi sellist, mida tänapäeval need meil seksikuurud räägivad. No tantra seks näiteks. Et sa ei peagi minema vahekorda, et sa lihtsalt siis teine teisega seal kuidagi mängid. Temal olid need oskused olemas, kui ma praegu tagasi ketran, siis ma mõtlen, et vau, et see oli huvitav. See oli päris nagu... Ta oli oma ajast eest, ta oli pioneer, ütleme see, aga kus ta seda oli õppinud. Tal oli hästi palju suhteid olnud varem ja ma ei tea, minu ajal, jah, ta ikka vist pettis ka mind, jah. Tuleb meelde küll. Aga mis on, vaata, mida noorem sa oled, seda valusam see on või seda kurvem see on, sest et sa kujutad ette, et armastus on see, et inimene on ainult sinu oma ja et ta siis ei vaata ei vasakule ega paremale. Siis täna elukogenud naisena ma ütleksin seda, et juba äge, kui mees on kogenud, et ta on ikkagi no ma ei tea, kas sadu naisi, aga kümneid ja kümneid ja kümneid naisi võiks tema elust olla läbi käinud, ehk siis erinevad karaktereid, erinevaid tüpaaže, et mees õpiks naist lugema, sest naine on natukene nagu raamat. Iga naine reageerib erinevalt, on erinev, käitub erinevalt voodis ja see on nii kihvt, kui mees oskab naist lugeda, arvan ma. Jaa, see kõik kõlab ju täiesti imeliselt, aga noh, kas praegu ei ole mitte just see aeg, kus inimesed halavad oma nukrate suhete pärast kodus pidžaamas, vaatavad sotsiaalmeedias teiste inimeste õnnelike pühade pilte ja mõtlevad, et kus on minu õnn? Kas... Jälle ma ei saa aru, millest rääkida. Mul ei ole sellist probleemi, et me oleme ise enda banaalselt öeldud õnnesepad, et ma ei ole see inimene, kes läheb kuhugi peole, vaatab ringi, ma nimetan elu ka peoks, et vaatan ringi ja ütlen, oh, pidu ei olegi, et mitte midagi ei toimu, jube igav on. Mina olengi pidu, mina teen selle asja, need on minu jõulud, need on minu aastavahetus, see on minu õhtud, minu päevad, minu pühapäevad, minu argiõhtud, et kui ma seal kuskil peaksin kägaras olema ja nutma ja mõtlema, et issand jumal, kui... Millest kõigest ma ilma jah, näen? Siia või siis scrollin seal teiste inimeste siis sotsiaalmeedias ja vaatan, tema on seal reisil, issand jumal, kui äge. Mina ei olegi, issand kui kurb, hakkan jooma. Et noh, päris see ei ole ju nii, et sa oled ju ise enda elu organiseerija. No, miks just pühade aeg on see, kus inimesed tõmbavad kõik oma nagu, musta masenduse välja? Millest sa jälle räägin? Ma ei saa mitte midagi. Et sul ei ole sellist kuidas asja? Kuidas saab olla pühade ajal? Mul on nii palju sebimist. Kuuse mehtisi neile ära juba. Tähendab, mul ei ole isegi kuus, kui mul on selline puu hõbedane, kus on hästi palju sellised oksi, mida saab painutada siia sinne. Siis mul on sellised figuur, jõuluehte. Mul läks terve mingi 2,5 tundi lihtsalt nende panemise peale. Kuna ma olen jõuluehete korjaja, koguja, et iga aasta ma ostan 1 või 2 maksehet ja 1 aasta meil oli isegi pere keskel selline
kokkuleppe, et me ei kingi mitte midagi muud, kui iga üks ostab mingi väga erilise jõuluehte. Ehk siis panna siis minu noorte seas ka nagu alustada traditsiooniga, et kus sa siis hakkad neid jõuluehteid koguma. Ja eile tõesti juhtus see, et ma võtsin ühe ehtekese ja teise ehtekese ja panin sinna puu külge ja iga ehe meenutas mulle mingit aastat. See oli nii tore, ma lihtsalt, päriselt ka, ma lihtsalt, mul oli jõulu ehteke käes, ma vaas, jah, see on sellest aastast. Siis toimusid need aastad, noh, mul tuleb see aasta kaar isegi nagu meelde, et ma ei tea, noh, siis tegin lahti veinipudeli, siis ütlesin, naabermaja tuttavale, kui hüppa läbi, teeme väiksed eeljõulu veinikesed, ta tõi piparkooke. No siis ma avasin, et issan jumal, ma pean ühe loo omseks üles panna. Saatsin ta kägu uksest välja, kribasin oma loo valmis veel, no see oligi juba öö. No me ei saa nagu aru, mis ma asendus. Aga inimesed kujutavad ju ette, noh, mingil määral seda nagu mingisugusel postkaardil või mingisuguses Ameerika filmis, kus nagu perekond istub täiuslikult kaetud laua, taha täiuslikult dekoratsiooni, aga toidu, aga mis nad ei tee seda siis? Aga milline see sinu rutiin on peale selle jõuluehete, et kas sa nagu kujutad mingit asja ette, mis moodi see siis välja näeb, et sa ei lange mingisse stressi, et oida lõug üleval. Ja ma hoian lõug üleval. Et ma arvan, et inimesed mõtlevad üle enne jõuluaega. Vaata, nendel hakkab see ketrama, et oi, jõulud. Vaata, jõuludega on see paha asja, et välja ei saa ju minna. Ma ei tea, kas Eestis on mingid baarid või lokaalid lahti üldse jõuluhtul. Või siis mõeldakse, et oi, ma ei saa välja minna, et see näitab jube, et ma olen jube luuser ja depressiivne inimene. Issa, mul ei olegi kellegi ka veeta seda õhtut. Ja siis ma kõigun seal mingis baaris. Mul kus juures oli üks tore sõbranna, õige ülele tervitused. Ta pidas aastaid hästi toredat baari ja lokaali Pärnus. Ja tema vist oli üks esimesi, siit on aastaid, üle 10 aasta. Issa, ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Ma ei tahagi öelda seda nime, sest et pole vaja teada. Ja siis ja tema oli vist esimene, kes tegi sellise asja, et mina teen tol õhtul oma uksed lahti. Et inimesed, need, kes, noh, nagu sa just kogu aeg kirjeldad ja üritad saada sinna stressiivsuse ja stressilainele mind vägisi, et kõik need inimesed saaks tol õhtul tulla sinna ja kuna ta on hästi selline, võt, ta on inimene, et tal on, no, temas ongi pidu iseeneses. Positiivse, kõrge energia. Ja, et need kõik need inimesed nii öelda saaksid tulla sinna ja tunda, et nad on nagu, et perekond on ümber, nad on hoitud, et nad ei ole üksikud luuserid. Siis lõpuks olid kõik seal, olid perekonna inimesed ja üksikud inimesed ja kõik inimesed ja need olid nii ägedad peod ja see oli üks fantastilisemaid asju. Ma arvan, et nüüd on üldse jõutud vist sinna, nii et paljud kohad on täna Eestis jõulude ajal ka lahti ja mitte keegi ei vaata sinu peale viltu. Ja mina Ameerikas elanuna, ma mäletan, et kõige suuremat pidu peeti ju USA's, kuna nendel on Thanksgiving, on see perekonnas istumise aeg. No mis on siis novembri lõpus. Just, et siis noh, seda ma kogesin ka esimest korda, ma mõtlesin ka, et peame kõik istuma vaikselt niimoodi laua taga. Vaatama küünlaleeki ja laulma. Ja siis seal meenutama mingit asju. Ei, seal need olid kõige ägedamad peod. Üldse olid jõulu, laupäeva, õhtu peod. Et selle ma tõin ka nagu siia kaasa. Ma tõin selle Soome kõigepealt kaasa, sest Soomes oli ka, ma pidin ära surema seal, me abikasa seal vendade õdede juures ja oh my god. Oota, kas sa istusid siis põdraga kampsun seljas seal? Ja ei, kindlasti, ma ei ole kindlasti kunagi istunud põdraga kampsun seljas ja ma ei ole, me grillisime küll ja mingeid asju ja vorstikesi ja verivorsti Soomes süüakse ka ja sõime siis, issand, seal on ju nende mingi traditsioon. Kaalika laadiku ja õige ja mämmi, mis on mingi riisipuder. Ei, mis ja riisipuder oli ka, aga see on nagu leivasupi moodi, aga palju õudsem, mutta palju õudsem. Aga siis oli riisipuder ja riisiputru tehti, sa pidid sealt seal kolikon, ehk siis selle koini leidma sealt, kes sai oma taldrikusse, on ju sellel oli siis enne. Et sellised traditsioonilised asjad, aga mis ma tahan, kuhu ma tahan jõuda, on see, et on täiesti fine kassida
jõuluõhtul ka üksinda. Ma arvan, et ma olen ka üksinda kassinud jõuluõhtul. Mis kassimine on? Kassimine on kurvastanud. Nagu kui kass on peal. Jaa, et sul on nagu, aga seda mitte siin ja mitte vist. See oli võib-olla Soomes algusaastatel, kui ma sinna kolisin ja asjad olid kehvasti. Et siis ma võib-olla seal, kuna nii õudne aasta oli näiteks olnud, et ma olin sealt väsktorudest ja ma ei tea, millest kõik läbi sumanud, siis sa, niiku, sa tahtsidki olla üksi, sa tahtsid seda rahu või seda vaikust või ise endasse tõmbumist, kassimist just nimelt, et sa saaksid rahu kogu sellest õudusune, nagu, mis su ümber on toimunud. Et see on ka okei. Ja ma käisin hiljuti ühes podcastis, me ei hakka seda nimetama praegu reklaami tegema. Inimesed ikka peavad meid kuulama. Ja, siis see inimene tunnistas ikkagi üles, et mina suutsin tema jõulud keerata nii tuksi eelmine aasta kus juures. Sa oled cringe. Ja ma olin kutsutud ühele jõulu aastavahetuse peole, mida salvestati ette ühes telekanalis. Mida sa ei nimeta? Mida ma ei nimeta. Järjest huvitavamaks läheb. Ja ma olin sinna kutsutud. Ja kõik oli fine ja šampanja voolas ja raketid lendasid ja pidu oli taevani. Ja siis ma ütlesin sellele saatejuhile, kes seal piinas siis erinevaid kuulsaid külalisi. Siis millegi pärast kõigil olid hästi toredad külalise või need küsimused, et meenutama kõige toredamat jõuluaega või aastavahetust või kõige toredamat kingitust või mida sa sel uuelt aastat ootad või mida sa sel aastal hästi tegid. Ja siis ühel tuttaval, kes muga seal koos oli, temalt küsiti ka, tuttud inimene, küsiti, et kes on see kuulsus, kellega sa ei tahaks samas meigiruumis olla või samas toas olla. Et enne kui saade algab, me oleme kõik seal kobaras koos, meile tehakse meiki, soengud, sätitakse seal, stiliseeritakse. Et umbes, et kellega sa mingil juhul ei taha seda tuba jagada, mis oli juba õudne küsimus minu jaoks. Mul juba tundlad, ma tundsin, kuidas mul sarved tõusid püsti, niimoodi vaikselt sarved tõusid püsti, ma ootasin järgmist küsimust, mis on mulle. Või mäleta, mida see inimene ütles. Ta ütles midagi, ta ei ütelnud küll midagi vaimukat, vaid ta ütles, no võibolla ta ütles, et ma ei tahaks Putiniga olla või noh, keeras selle nagu mingisuguseks asjaks. Ja siis järgmine küsimus tuleb mulle. Jaanu, kes on kõige mõtetum kuulsus Eestis? Ja ma võtsin nagu sõnatuks, ma võtsin, et oot, et see ei ole nagu, kus ma olen praegu, mis saades on, mis reporter või kroonika või mis see siis on, et miks selline kole küsimus, et kui ma sellele vastan, mida iganes, näiteks ütlen, sina, Piret. No, mis ma siis teen? Siis oleks seal, mis järgmine päev suurelt. Anu Saagim ütles, et. Ja ütles, et Piret on Eesti kõige mõtetum inimene. No, ei ole ju tore. Sa kujutad ette, mille pasalaviin oleks siis peale langenud. Ja siis ma kaks sekundit mõtlesin, vaatasin selle inimesele otsa, ütlesin, aga ma vaatan talle just otsa. Ja siis see inimene muidugi sai... Ta läks ikka omadega täiesti lühisesse. Jooksis ära sealt, nüttis tükkaga seal kuskil taga ruumides. Ja ma arvan, ma rikkasin ta aastavahetus ära, sest ta nüüd selles podcastis siis tunnistas üles, et ta oli aastavahetus. Kuna see oli üldse üks õudne aastade jooks. Mitte selles mõttes õudne, aga hästi intensiivne aasta, hästi palju tööd ja igasuguseid asju oli ja mida elus proovis uusi asju ja nii edasi. Siis see oli nagu viimane pauk, et ma niimoodi lõin talle rusikaga nagu otse siis silmade vahele ja ta oligi, ta ütles, et kas sa tead, kuidas see lõppes, et ma veetsin aasta vaatus, ma olin uksed lukku, ma olin täiesti üksi, noh, ma loodan, et tal oli ka šampanja seal, ehk siis kaksi ja kaks päeva oli niimoodi, et ta ei võtnud ühtegi kõnet vastu, aga midagi ja veetis aasta vaatus elus esimest korda täiesti üksi oli. Vaat sellest ma saan aru, see on kurbus, see on nagu... Aga see oli ilus isegi. Nii see oli nii ilus, kui ta rääkis seda. Ma just tahtsin... Miks ta see oma podcasti kutsus pärast kõike seda, ma ei saa aru. Sest meil olid sotid selgeks rääkimata. No
suhelnud. Ta tahtis klaarida. Ei, kas ta tahtis klaarida, aga me ei olnud seda juttu selgeks rääkinud, me ei olnud teda vahepeal näinud. Me olime küll mingitel konverentsidel või kuskil, me olime nagu koos esinenud, aga ta oli millegi pärast... Kogu aeg kaugel sinust. Ta oli ära kadunud, siis kui ma ise olen küll selline inimene, et kui ma lähen kohale, ma tean, et ma olen mingisuguse kakajunni kogu paetanud, et siis ma tahan nagu vabandust paluda ikkagi mingi hetk, mitte kohe. Ma natuke ootan, ma seedid, ma mõtlen, analüüsin ja siis ma ikkagi mõtlen, et jah, oleks mõistlik ikkagi midagi öelda selle kohta, et mulle ei meeldi, kui asjad jäävad õhku rippuma. Ja olen mitmed kordi aasta jooksul proovinud, nagu mõelnud, et kui ma näen teda, ma ei ole viitsinud ekstra, noh, mis kirja ma nüüd seal siis kirjutan. Kuule, sorry, sa ei ole kõige mõtetam inimene, ma mõtlesin ümber, palun vabandust. Ei, mitte seda, ma tahtsin talle lihtsalt selgitada, milles see minu haav tekis, Noilakas sellest. Küsimusest. Ei, ma olin varem ise haiget saanud paar korda, sest... Ma tahan jälle nime öelda, aga kunagi aastaid tagasi Kristjan Jõekalda ütlesid tegi sellist saadet, mis oli selline, ma ei tea, kas see täna ka jookseb veel, vaata mingi, ratas, mingi lotoratas, veetakse seda lotoratast või mingit ja seal olid vist, või siis kuidagi inimesed olid vist stuudios ja siis pidid vastama ala, et Eesti inimene sööb kõige, mida arvab Eesti inimene, et mida süüakse kõige rohkem, no porgand, kartul, ma ei tea, mingi muu, võib-olla mandariin, on, selle. No ja need, kes nagu panid täppesse, said enim punkte, on ju, no sealt tuli sealt võitja. Ja siis tal oli ükskord ka, ma ei tea, miks ma sattusin jälle täiesti pool, ma sattun telekas alati ka pool juhuslikult vaatama, klõpsan just selle ajal seda nuppu, ma olen sellainen rahutu hing ja klõpsan ja vaatan ja järsku ma näen, et jaa, et minu nimi on ka seal teiste inimestega seal muidagi reaalis, ma mida ta küsib ja oligi küsimus rahvale, kes on Eesti kõige mõtet on kuulsus. Ja ma olen, joha ei tiinud, tere hommikus, no see olen kindlasti mina. See oli siis aastaid tagasi, kui ma olin veel eriti hot. Ja oligi, ja ülekaalukalt, see oli mingi 90% arvas, et ma olen kõige mõtet on kuulus. Muidugi see tegi hetkel, see nagu torkab, aga samas ma olen jällegi selline positiivne inimene, et ma mõtlesin kähku ümber natukse aja pärast, ma olen, aga see tähendab seda, et 90% Eesti rahvast teab, kes ma olen. Ja see on ju jee, et noh, et ma mõtlesin kiirelt ümber, aga seda sutsu, ilmselt see okas jäi mul natukene siia kõhtu. Ja teine õudne asi, mis mu elus juhtus, noh, see just selle, et kes on kõige mõtetam või kõige koledam või kõige rumalam või kõige halve, oli emadepäeva küsitlus. Et kes on Eesti kõige halvem ema? Ei? Seal oli kuidagi see küsimus pandud ja, et kes on Eesti kõige... Ja naiste nimed olid jälle seal kõik meie kuulsad naised, kelle olid lapsed, on ju. Mul oli laps väike, mis on mingi viiene, kuule... Ei, võibolla ta käis isegi esimeses klassis, ma ei mäleta, on ju, vahet pole. Ja minust oli õhtuleht, tšau! Sinu tööandja! Aga Koorberg oli sellel vist peatoimetaja, ma ei mäleta. Praegu sellist asju juhtus, oleks täiesti... See oleks skandaalne, see oleks katastroof. No, see oleks kohtuasi. See oleks kohtuasi täna. Ja seal pandi pingeritta siis emad ja mina olin kõige õudsam ema. Mina olin seal... 0,01 äält sain umbes, et kõige jubedam ema ja siis, siis mul tuli küll kas peale ja kurbus tuli peale, sest mul ikkagi poisile öeldi seda vist ka esimese, noh, kui ta oli seal klassis, koolis. Keegi ikkagi ahaha, ihihi. Vaat siis mul oli küll halb ja siis ma mõtlesin, okei. Okay. Ja ilmselt sellised väiksed okkad, võibolla neid on rohkemgi veel, eks ole, mind on ju väga palju kirutud. Ma olen kõige koledam, kõige rumalam, kõige mõttetu. Ja need okkad olid jäänud sisse, aga kuna aastaid vahepeal enam sellist, no ei võetud selliseid teemasid üles, no see ei ole okei okay tegelikult, olge mausad. Ja. Teha pingerida halvadest emadest. No see on väga julm. Siis need ajad on nagu möödas, täna ei tehta selliseid asju, tõesti, see on kohtu case. Ja kui sulle laks tuleb nüüd eelmine aasta, vaatus tuleb sul jälle sama küsimus. Mul oli nagu déjà vu, nagu tekis peale ja ma tundsin, kuidas mul nagu ma jäätusin nagu üle kere.
ja mõtlesin, et see asi ei tohi korduda, et ma pean sellele lõpu panema ja ma pean sellele inimesele ütlema, et vaata peeglisse. Hmm. Ma näen seal kõige mõtetumat inimest. Et see ei olnud üldse mitte milleski tol hetkel ju süüdi peale. Jaa, tema ei esimuse. Olnud süüdi, aga et see, et on nii loll, et ta üldse esitab sellise küsimuse. Sest kui mulle isegi toimetaja paneks nüüd siin kõik need asjad ette, no ma lasen ikka silmadega ju üle. Ma ju enne, kui ma sulle selle küsimuse esitan, ma nagu vaatan, mida ma küsin. Ja me saime selle selgeks räägitud, aga et kus see tuli, miks see tuli ja me isegi vist vastastiku ei vabandanud. See ei olnud selle asja mõte, vaid me lihtsalt rääkisime selle asja selgeks. Ja ta ütles ka selles mõttes küll, et ta oli, nad tegid hästi pikka aastavahetuse saadet, mis nad olid hommikul alustanud, ma olin õhtul kell 7 seal alles, et ta oligi juba ka, noh, tal oli juba, noh, ta oli omadega sassis, mida iganes, ja kohe seda nagu ette lugedes oli tal endal nagu tõusnud ka klimp kurku, aga vaata, sa nagu ei võta tagasi, aga seda, mis mina vastasin, noh, seda ta ei osanud oodata, mina põhjendasin ära, mis okkad minul sees olid ja mis minu traumad olid ja siis me saime vastastiku, see selgeks rääkida ja kõik oli fine ja minu mõttes see nii peakski olema, et ma võin ka paljudele ajakirjalikele andestada õuduslugusi, mis nad on minust kirjutanud, et selle mõttega, et kui ma saaks selle ajakirjanikuga need põhjused ja tagajärjed nagu läbi rääkida hiljem. Miks ta tegi seda? Kas keegi sundis teda selleks peatoimetaja näiteks? Või mis tal juhtus, et ta kirjutas sellise loo näiteks, mis oli nii sapine ja nii vastik ja nii kurb võib-olla isegi ja alatu ja ülekohtune, et kui need asjad saaks selgeks rääkida, siis ma arvan, et siis oleks kõik asjad poole paremini. Ma saan aru, et sa oled ka endaga mingil määral ju palju tööd teinud, et kui sa mingil hetkel jõudsid selle teadmiseni, et headus on uus kurjus, nagu must on uus valge või mis iganes, et kuidas sa selleni üldse jõudsid või miks sa olid mingil hetkel otsustanud, et see vastupidine versioon on parem siis? Et peab see olema õel ja ära panev. Ei, mis aga see käib ju etappide kaupa, et inimene ju elab mingite tsüklite kaupa, noh, kui ma olen 20 kuni 30, noh, siis sa mõtled võibolla ühte mood, isegi 20 kuni 25, 25 kuni 30, 35, noh, ma mõtlen, mina ju sukeldusin ajakirjandusse alles, kui ma olin tugevalt üle 30. 34, 35. Ei saa olles, ma sünnitasin ju lapse 37. Siis olid 38. Jaa, ma ajakirjand just üheksala tuli. Ja siis ma ise kujutasin endale ette, et kui et millile võiks näha välja meelelahutus ajakirjandus, et see tundus nii igav, see tundus nagu nii olles tulnud Soomest, olles tulnud Ameerikast, kus nagu siis nagu mulle tundus, et mis asja siin Eestis tehakse? Mitte midagi, see on ju täiesti lapsemäng, et see ei ole nagu päris. Ma räägin meelelahutuse ajakirjandusest, ma ei räägi päris ajakirjandusest. No praegu on see veel nagu hambutum, kui ta kunagi on olnud. No nüüd on ta jah läinud kukkunud tagasi. Jah. Mm. Et, aga lihtsalt, et headus ja uus kurju. Just, et lihtsalt see tundus nagu nii Hambutu, igav. Et ma mõtlesin, aga ma nüüd teile näitan. Ja vaata, sa tuled nagu siin ennast rapitud. Ma olin Soomes juba kuulus, mind oli seal pekstud alt ja ülevalt. Ma olin saanud oma vitsad kätte nutnud. Noh, kõik oli nii õudne. Ja siis ma mõtlesin, ma tulen ja näitan teile, kuidas seda meelelahutust tehakse. Ja panin ka niimoodi, et hool ja hoobil ei olnud vahet. No ikka piitsaga lajatasin ja korralikult. See oli üks etapp. Nii, see etapp läks sujuvalt üle elu 24. Et seal ka tegelikult müüb ikka see ju, mis on ju õelus. Sex, crime and violence. Just, täpselt. Et seal ka ikkagi oli see, mis... Aga seal ma tundsin juba olles peatoimetaja ja nähes, kuidas osa toimetajaid, osa ajakirjanike, osa elu 24 töötajaid, ma nägin, kui palju see neid ennast mõjutab, kui nad olid mingisuguse... Mitte halva loo kirjutanud, väga hea loo. Klikke oli palju, loeti palju, aga kui nad olid kellegile haiget teinud ja kuidas nad ise pärast seda
põdesid. See, ärge arvake, et ajakirjanikel ei ole südante südametunnistust, on küll. Et nad ise nagu hiljem põdesid võibolla mingid asju. Osa inimesi kaotas väga palju sõprussuhteid. Eesti on ju nii väike, et sa ei saa olla, sa ei ole Ameerikas. No, sa võidki olla paparazzo, sa võid ollagi... Sa pead ühtedest samadest inimesest kogu aeg kirjutama. Just. Sa ei saa olla siin kõmu ajakirjanik selles mõttes, sest et selle ringiga, see võib olla su enda sugulane või sugulase sugulane või see võib olla su tulevane tööandja või see võib olla su õe mees näiteks, kellest sa pead jubeda loo kokku kirjutama. Ühesõnaga, sa ei saa selles konnatiigis teha kõike, mida sa tahad, sa pead arvestama nagu teiste inimestega ka. Ja nähes seda, siis ma mäletan, mul hakkas laanduma see entusiasm kogu aeg kellegile ära panna või susada kuskilt või olla see nagu vastik persoon. Ja selle valu nägemine? See valu nägemine ja valu nägemine ka nende inimeste poolt, kuna mul endal oli selline pakk soomusrüü ümber, siis ma ise ei saanud tihti peale aru, vaata, et kui ma ütlen sulle praegu midagi, no ma ei tea, mis see võiks olla nüüd sellist, mis mulle nagu korda ei lähe. Anu, sa näed, no ei, see on, sa näed, ta nõudne välja. No ära hakka üritama, jätame vahele lähedas. Mine tea, võibolla ma nõudan pärast mitu päeva. Et ühesõnaga, et midagi, et sa ütled midagi, no et tal ronis jänes püksida, ei julgend seda või kolmandat asja teha või ma ei tea. No siis minu jaoks see oli köki-möki, ma mõtlesin, see ei saa küll haiget teha, see ei ole isegi solvamine, see on ju soft porn, et kuidas sellise asja peale saab solvuda, siis ma äkki nägin, et inimesed solvavad iga väiksemagi asja peale, nagu tühiste, väga tühiste asjade peale ja mulle ei jõudnud see enne kohale, kui ma nägin seda oma silmadega. Et siis mul hakkas ka nagu kellad juba lööma, et siit päris nagu sellega sa kaugele ei aeruta on ju siin. Et varsti võibolla tuleb see moment, et sa pead siit üldse ära kolima, et noh, et sa ei saagi. Et kas sa oled paha või sa oled hea või sa, noh, see ei ole mitte midagi, neutraalne ei saa ju olla. Ja ma arvan, et nüüd, kui ma olen tänasesse jõudnud, siis ongi nii, et kui ma ei taha kellegist halba kirjutada, ma ei taha öelda ta kohta pedofil või vägistaja, ma ei tohi öelda sellised asju. Isegi kuidas seda on? Jah, ma isegi, tead, mul on sellised traumad, et ma olen inimeste kohta lasknud kirjutada ajakirjas just, et ta on... pedofiil vist, õnne, ma võin rääkida, ma võingi jääda rääkima, aga... oma süütegudest. Ei, ma mõtlen, et ühe korra oleks meil ääre pealt kaane peale läinud, ma ei tea, kus mul see tarkus tuli, mul tuli öösel, kella ühe kahe paiku tuli see Tartus, trükikoda töötas öösel, järgmisel päeval oleks ajakirjad trükitud olnud ja meil oli kaanel oleks pidanud olema pealkirja oli midagi seoses pedofiiljaga. Ja ma ei tea, ma ärkasin öösel järsku üles ja ma ei saanud magada ja ma mõtlesin, midagi on valesti, midagi on konkreetselt valesti. Ja siis ma sain aru, et see ei saa olla, mõtlema, tapan selle inimese elu ära. Just, sest tal oli ka perekond, tal oli lapsed, vaat mul tuli see kuidagi laste teema ka. Okei, on ta pedofil või ei ole, ajakirjanik ei saa, mina ei ole kohus, mina ei ole kohtumõisti. Kuigi meil olid inimesed, kes rääkisid ja oma nimedega ja kõik oli see pool, oli nagu paigas, siis samas ma tundsin, et mina ei saa olla see, kes ütleb, et sa oled vägistaja või, no ma ei tea, mis need õudse mõrtsukaseks ole, ma ei saa seda kaanele panna, ma ei saa. Seda saab kohus teha süüdi mõista. Aga kui kaua see sul võttis aega? Ja ma ärkan öösel üles ja ma hakkan sebima seda, elistan trükikotta, elistan igale poole ja ütlen, et meil käivad masinad. Ma ütlen, ei käi, kui te kohe neid masinad kinni ei pane, kui see ajakiri ei jää. Läheb päev hiljem trükki, aga me muudame selle pealkirja ära, et te paned, oi, siin on raha nii palju all, ma ei tea, kuidas see tookord võimalik oli, nad panidki. Ma ütlesin, ma tulen sinna, ma tulen kohale ja ma kurat kargan sinna trükimasina peale ja ma rebin oma ammastega need ajakirjad lõhkis. Ühesõnaga, midagi õudset ma neile ähvardasin seal ja ma olingi valmis sõtta minema. Ja nad ütlesid, et okei, aru saada, noh, juu, ma põhjendasin ka ära, miks ma ei saa seda pealkirja läbi lasta. Ja nii juhtuski. Ja ma ütlen, halleluja, nagu ma see...
hiljem selgus, et see asi ei olnud nii hull. Ja kõik see oli teistpidi. Mõtle, kui ma oleks sellise asja teinud. Kustas ma elan selle mõtte või selle karmaga? Ma ei saa elada. Ehk selles mõttes on, ma ütlen, et ajakirjanikud on ikkagi väga vaprad vennikesed, noh, kes räägivad õigetest asjadest. Meil on ju mitmeid saateid, kus räägitakse ju päris asjadest ja nii ongi ja elu ongi õudne. Aga mina olen jõudnud ikkagi selle tõdemuseni, et mina enda õlgadele seda koormat ei taha. Jõudsime sinna. Sa oled teeninud oma jõulukingitused välja, sest sa oled hea tüdruk. On see sinu jaoks oluline see olla hea? Olla hea inimene. Ja. Kindlasti, kelle jaoks ei ole. Aga inimesed teevad seda erinevate eesmärkidel. Osa kardavad, et neid nagu seal taeva väravas keegi umbes tabab ja ütleb, et kas sind lastakse paradiisi või lasta või keegi kaalub sind ja leiab, et sa oled liiga kerge, sa ei ole liiga... Mis muinas juttu sa jälle räägid? Need on väga vanad pussed lood. ei ole need asjad. Et... Eks sa ikka mõtled, mida teised mõtlevad sinust? On ju nii, et sa ei taha ju paha olla. Paha võib olla see, et ma võtan šampapudeli ja pritsin praegu selle stuudio täis ja sinu kaasa arvatud. Ja see on jumala fanne paha olemine. Või ma ei tea, annan kellegile laksu tagumikule, olen ma siis mees või naine, vaat ei ole. No see on natuke naughty, on ju, lihtsalt pahalane olemine. Aga see evil, see kurjus. Aga see kurjus, et ma konkreetselt surgin ja mõtlen välja, kuidas kellegile, kuidas ta tükkideks rebida. Ja ma saan sellest toorest lihast nagu mingisuguse mõnu ja rahulduse. See on nagu paha ja see ma ei taha olla. Aga kui sa võrdled erinevaid riike, kus sa oled elanud, Soome, natuke Rootsi, Ameerika, Eesti, et kuidas sa hindad inimeste inimiliku väärtust? Et kus on õelemad inimesed, kus on paremad inimesed? Saab seda üldse innata kuidagi rahvuse põhiselt? Rahvuse põhiselt seda ei saa innata. Me ei saa ju öelda, et ameeriklased on õelemad kui eestlased või soomlane on kurjam kui rootslane või ei, nii ei saa. See ei ole. See on gruppide kaupa on inimtüpaasid, kes on siis mingit sorti. Ja mina arvan, et osa inimesi ongi loodud selliseks, kes on ei tunne mitte mingit süümekaid. Ükskõik, mida nad siis teevad. Kas nad teevad kuritegusid või siis on mingi seltskond inimesi. Noh, ongi need siis kõmu tagaajajad nii öelda. Empaatiavõimetud autistid. Just, väga hästi öeldud. Et nad on tüpaasilt ongi sellised. Ja me ei saa neid muuta ja las nad siis teenivad oma leiva niimoodi, nagu nad teenivad, et see on paratamatus. Aga meie saade hakkab ära lõppema kohe. Anu, sa oled olnud hea tüdruk. Ma tahan soovida sulle häid pühi. Ei, mina tahan sinu käest küsida ühte, mis pühi. Mida? Ühte sa ei taha häid pühi soovida. Ma tahan küsida su käest. Kuule, kas sa oled väsinud? Kas sa oled kurnatud? Kas sul esinevad unehäired? Oled sa stressis? Soovid sa mõjutada enneaegset vananemist? Minu arvates minu vananemine on tõesti ajakohane, arvestades seda, et ma olen 51. Aga ma võin seda mõjutada, mul on juba see... Ja ma üritan kogu aega hoida oma lõuga hästi üleval. Aga preem, siin on väga palju asju, mis üles mina olen neid proovinud. Need ongi stressi, kolesterooli, tuppekuulid, väsimuse ja kõige asjade vastu. Et need on päris head asjad. Ma olen nüüd paar kuud neid ise... See on mulle. Ma tänan, aitäh. Ma ei pidanudki salmi lugema. Ja siin on veel tegelikult meie vaatajatele, siis on ka mingid asjakesed siin. Muidugi, mul on ju pereoptika prillid ees, kus juures. Väga šikid. Tõesti šikid. Ma peaks nad ära puhastama. Sõrme jälgi täis, aga sellised kiisukad, mis on minu suured lemmikad. Ja pereoptika on tegelikult mind ka aastaid toetanud prillidega. Mitte ainult selles saates, me ei kiida ainult selle pärast, vaid lihtsalt väga heas südamest. Ma saan kuidagi nendega... See on ma olen, ei tea, ma olen nii tore ja hea inimene. Et nad lihtsalt... Ma ei tea, kui ma olen sinna astunud sisse ja öelnud, rääkinud võib-olla mõnest
probleemist või asjast või silmad on väsinud, nagu meil kõigil arvuti taga ja nii edasi. Nad on lihtsalt heast tahtest mind aidanud ja teinud alati ka silmakontrolli mulle noh, täiesti tasuta, et aga näete, siin on silmad on südamaken ja siin, kes me näe toreda küsimuse meile saadab, siis pereoptika annab teile sellise toreda kinkekaardi. Ja kirjutage meile ja kui teie meile kirjutate seda rohkem, me saame siin teie küsimustele vastata. Ja kinkitusi järjest rohkem jagada. Tuleb huvitavaid auhindu. Mis kommid need on? Ma ei tea. Kas sa sööd komme? Näe, need on kummikommid. Ai, kui ägedad. Unasiider. Juuksed. Mustikas. Ja silmadele, kus suures. Ilmselt küll. Kollageen, meie vanuses naiste rahvad, et me ei peaks igapäev ennast teipima. Kuule, võtame, jätame selle alkoholi nüüd kus ja võtame mingid shotid. Et ma saan aru, et see on nagu see uue aja mingi ime asi. Ma loodan, et seda ei segata šampanjaga. Tead, ma olen seganud seda ka kus suures šampanjaga. Ja mis juhtub? Ja joonud. Mitte midagi ei juhtu, juba hea on. On või? Mm-hmm. Ja pärast seda liigesed käivad nagu õlitletult. No nagu sa näed juuresolevalt pildilt. Vaata, mis juhtub. No. Väga hea on. Kuule, see näeb välja nagu köharohi. Sellepärast, et ta on minu mõelest maitsvam võtta koos šampanjaga kui... Me põhjustame Eesti pensionäride hulgas. Revolutsiooni. Häid jõulu või pensionärid. Tarbige kollane geeni. Niimoodi. Kus šampanjad? No, on ju täitsa talutav. On. Palju parem. Maitseb nagu kirrojol. Aga meil oli jälle selline hunnik küsimus siis siin. Me ei jõua mitte kunagi nende, no sa paar tükki. Ma paar tükki küsisin, aga sa kuidagi hiilisid neid kõrvale. Ma oskan hiilida, jah. Aga ma arvan, et see on tore, et meid on leidnud üles just, ütleme niimoodi, et mitte kõige nooremad inimesed, aga nad on leidnud üles meis midagi, mis neid kõnetab. Kas sinust on saanud uue ajastu doktor Noorman? Et inimesed tahavad teada, mida sa arvad ühest, teisest või kolmandast asjast. Aga ühe küsimuse võiks ju kindlasti ära vastata. Aga kuule, tead sa, siin oli üks õudne küsimus, hästi, hästi kuulub küsimus. Ma natuke rikkus mul tuju. Ma just praegu otsin ja mõtlen, kas ma jätsin selle juba välja printimata suurest kurgusest. Seks kodurahu nimel, jah või ei. See oli päris kirbe küsimus. Ma tõesti leiagi, sest kõik soovivad siin jõudu ja pilt Anust muutus täielikult ja olen jäära tähtkujust nagu Anugi. Ja, mulle meeldis hirmsasti selle naise kiri, kes oli hommikul vara Soome laeval kirjutanud, kes tuli Soomest ja ütles, et ta kuulas kõik podcastid ära tagantpoolt ettepoole või eestpoolt tagantpoole. Et see oli üks imeline kiri. Vaata, võibolla see Heli see kiri on kirjutanud. Üks, ei, see on üks kurikiri. Mis kiri see oli? Hästi kurikiri, üks Heli on kirjutanud. Selle ma kuulen küll ette, et no, siis loe. Te saate rahulduse. Ja teil tulevad rahulikud pühad. Just. Anu tundub olevat inimene, kes pole kunagi leidnud endale meest, kes oleks teda tingimusteta armastanud. Samuti pole ise taga kedagi jäägitult armastanud. Vaata, see on nagu mingi teadja naine Heli on kirjutanud. Tema tähelepanu vajadus teavad ja näevad kõik. Seda, et oluline on bravuurne käitumine, välimus raha, mugav elu raha abil. Vahet pole, kas varem meeste kaudu saadud, vanemana ka ise teenitud. Aitäh! Näe, Anu, sa oled kuhugi jõudnud. Aga selle ma kriipsutan alla, vanemana ise teenitud. Sellest me võiks, selle me võiks sellest järgmises saates rääkida kus juures, et see on küll õige ja sellele ma kirjutan 100% alla, panen siia kohe tärni, sest et jah, varem meeste kaudu saadud ja elatud kuld puuris mõnusalt ära, mis ongi õige, sest kuidas ma saaksin praegu särada, kui ma oleks kujutad ette alates 20. või 18. eluaastast saati kogu aeg rämedalt tööd lõhkunud või kuidagi nagu siis sa oleksid nagu need ruudulises mantlis naised, kes on sinu hea kaaslased, kes trammis sõidavad, silmad on juksed hallid, saapad on jääs ja nad on kõige peale kurjad. Saapad on soolarantides. Jah, ma tahtsin seda öelda, aga mulle tulnud see sõna meelda. Nii, paistab, et ka armastuses seksimine on tal olnud kättesaamatu. Armastuses seksimine? Jah, armastusest. No, et milleks siis veel seksitakse? Puhtalt kiimast või?
Jah, aga vaata, saata alguses huvitav, küll me just rääkisime, et oli ju tore, et ma leidsin... Keegi õpetas uusi... Õpetaski seksist mõnutundma, näitas, mis on seks päriselt, et see ei ole lihtsalt no, kuna, sisse ja välja. Liidu, Nõukogude Liidus oli seks palju näemiseks. Ja me ei räägi, me ei ole... Nii. Nii, ja nüüd alles tuleb küsimus. Kas Anu ausalt endasse vaadates võib öelda, et ta on tõeliselt armastatud ja tema on sama saanud ka vastu anda? Tema elu põhjal tundub see olevat võimatu. Tema käitumine näitab vaid oma kibestumise peitmist kätte saamatu osas. See on tõeline tingimusteta armastus. Küsimus, kas see on nii? Eeldab ausat vastust. Aus vastus tuleb järgmises podcastis. Bravo! Aga ilusat jõuluaega kõigile ja ärgem olgem kurjad. Eesti rahvast nimetatakse millegi pärast kurjaks. Et ei ole nad midagi nii kurjad. Mina ei tunne ühtegi kurja inimest. Okei, võibolla mõni... Mina ka ei tunne ühtegi kurja inimest. Mõni naaber võibolla on inimesed on ilusad ja head. Aga, ja mõni kade on ka kuri. Kadedus teeb ka kurjaks. Teate, mis ärge olge kadedad, vaid proovige ise paremini. Kohtumiseni. Yeah, hea tüdruk. Supergirls don't cry.